Beyblade Boss de marca TD. El B59 Starter de Sachari Canguro. Es Zileon Zeus. Sí, chicos, un unboxing de Zileon Zeus. Parece que... sí tiene. Bueno, vamos a hacer... Voy a abrir en cámara esta caja. ¡Ah! Bueno, por lo menos no me... Espérame un segundito. Ahí está. Ahora vamos con el otro. Ahí está. Bien, chicos. Primero con un driver repetido, pero me gusta más. Porque no sé si vieron el anterior unboxing. Hay dos. Pero yo me quedo este par del Zileon Zeus. A ver, vamos a ver con el Last Longinus. Bueno, queda bien, pero yo me quedo con el Last Longinus y este driver. Pero es muy buen driver. Parece que tiene buenos dientes. Después, un disco muy esperado. Es este disco. Wow, se ve genial. Disco disco 8. A ver, ahora sí puedo hacer la fusión con este disco. A ver cómo es. Wow. Sí, esta punta no anda muy bien sin gomitas, así que le vamos a probar unas gomitas. A ver, vamos a probar unas gomitas. A ver, ahí está. Bien, pues está atrás. ¡Miren! Contra el Last Longinus. ¡Vamos! Tiene un montón de resistencia. Bueno, obviamente este tiene gomitas y este no, pero los dos tienen... este tiene un punto de verde y este tiene medio. Pero bueno, sigamos con el unboxing. Lo más esperado que es Zileon Zeus. Que no le anda... hay que como medio entrenarla. A ver, con el... también vamos a sacar el... Y esto. La careta con el lanzador. Creo que con la careta se puede... No. A ver, vamos a buscar este. Ahí está. No. Ahí está. Ya pude mover ese y este también se mueve bien. Ahí ya se traba. Pero bueno, es de bastante buena marca. Las estampitas que después la vamos a poner. Después. Sí, después. Pero esperen que quiero ver en su combo con el que viene. A ver. No tiene tan buenos dientes. A ver,
voy a verlos. Son malos, bastante malos. No son tan buenos, ni son tan malos. ¡Ah! Se cayó. Entonces vamos, lo van a ver con estampitas en 3, 2, 1. Y bueno, chicos, no me tardó tanto ponerle las estampitas, pero sí, así quedó con estampitas. Ah, mira, se hicieron. Bueno, creo que ahora no. Sí, creo que ahora no. Pero bueno, también el del driver. Y acá, ¿cuántas estrellitas tiene? Tiene 2. Este disco bueno. A ver, le vamos a poner una estrellita verde a este disco. Le vamos a poner 4 estrellitas. Maldición. No lo ven en cámara, pero... ¡Ah! Ahí está. Pégate bien. Ahí está. Primera estrellita. A ver, vamos a ponerle una roja. Una roja. Bien roja. Le vamos a poner una naranja. Esta me parece más fácil. No sé por qué, pero una naranjita ahí. Por último. Celeste azul, celeste azul. Celeste. Sí, celeste. Bien. Y... ¡ya está! 4 estrellitas. Y ya que estamos, les voy a poner esta también estrellita. Y como el disco es azul, no leo. Perdón, azul, pero no te voy a tener que poner azul. No, que se me salieron las dos a la vez. Las 2 estrellitas. A ver. Una. Bien, una verde. Una roja. Perdón por no hacerlo en cámara. A ver, esta vez sí que lo voy a poner. Ahí está. Bien. Una rojita. Está medio doradita. A ver, una naranjita. ¡Ah! No, al revés. Tiene que ser así. Bien. Así acá. Naranjita. Y por último, un celestito, perdón, azul. Lo voy a ocupar para otros discos. A ver. No, está agarrando el disco equivocado. Bien, mi celestito ya está. Bien puestos. Yo sé que le voy a hacer al azulito. ¿Dónde está el silencio? Acá está. Está el silencio. Con los azulitos. Me faltaron stickers del silencio. No sé dónde poner. Bueno, espera un segundito que ya volvemos. Bueno chicos, ya volvimos. Pero no, le dije unas 2 que había ahí porque no sé a dónde ponerle. Pero bueno, vamos a probar. Tal vez. 3, 2, 1. ¡Oh, qué loco! ¡Ah!
hacer contra esta vez? Los dos tienen la misma punta. A ver quién ganará. ¿Qué le pasa a este Longinus? Oh, ganó por con 2. 1, 2. Y este con 1. 1. Ah, no sé, 1. Yo pensé que era de giro izquierdo. Pensé que era de giro izquierdo. Sí, realmente pensé que era de giro izquierdo. Si fuera de giro izquierdo, ¿se imaginan? A ver, ya que tengo mi launcher. A ver si entra. ¡Ah! Yo pensé que sí entraba. Oh, los golpes que debería dar. Que daría. Pero, o sea, esta punta de qué va. Pero bueno, chicos, espero que les haya gustado el videito de hoy. Videito de hoy. Ay. Denle like, suscríbanse. Compartir el video. Please. Y vamos a hacer peleas entre estos Beyblades. Así que apoyad el video, por favor. Y si no lo apoyan, pues bueno. Ah, pero este era de resistencia. Pero como tiene un punta de ataque, no. Pero miren. ¿Le puedo poner esta punta que es de resistencia? No. O sea, se siente como algo ligerito. A ver si en un golpe... No. Creo que ya sé cuál driver puede ser, aunque no sea de resistencia. Para que quede un poco más ajustado, porque tiene el driver más ajustado, para eso creo, más ajustado, no le pasa nada. Pero me da mucha gracia porque parece como que hace... Sí, bueno, espero que les haya gustado el video de hoy. Suscríbanse, denle like y hasta el próximo video. Compartir el video también. ¡Adiós!